ZRA te le CNA te pen Mualkawi gamah kikap hi ci-inah thu thang mahmah hi. Hih kikap hi cih thu pen thuman lo ahi hi. Inah tuna inah pen kikapna bangmah om lo ci uh hi. Inah hih kikapna ahih leh pen hih laitaka Mante video te ahih leh zong pen sawtpi lai-a nidang a paisa kumte a video hi a, tuna inah pen kikapna khat zong om lo a ci uh ahi hi. Tua ahih maninah mipite lungnuam ding hi hang, kikapna bangmah om lo hi. Inah kikapna om hi leh pen ZRA lam panin ah zong pen thusuahna hong om ding ahi hi. Tua ahih maninah tu laitaka social media thuthangte pen up ding hi lo hi. Inah kikapna vai thupi vai lian om leh pen ZRA lam paninah makaite inah theihsakna nei ding ahi hi. Inah hih bang dana zuauphuahnate pen Zomite inah zang nawn lo ding hi hang. Inah hih a beisa a, a genkhia masa le video hong post ahih leh pen Peter Kim Thang a cih pa hi a, hih Peter Kim Thang zong pen thu hi lo lo khawng gelhkhia zel inah video luipi teng pen a post khia zel ahi hi. Inah thuman lo ahi hi. Inah hih Peter Kim Thang zong pen Zogam sunga om hi peuhmah lo inah ZRA te i Mante a Facebook a suang inah amah pen Malaysia a om ci uh hi. Inah hih pa i thugen pen a tamzaw zuaupi ahi hi. Tua ahih maninah ZRA sung paninah zong pen pawlkhat lungsim picing nai lo pawlkhat inah pen hih Peter Kim Thang kiangah pen man khawng na khak zel inah tua paninah hih Peter Kim Thang inah a na post thei zel ci uh hi. Inah hih bang dana i gam sung pen ZRA ahi zong inah a kuakua ahi zong inah mite inah hih bang dana zuau pen i phuahphuah leh pen thu a hong sim lo ding inah hong neu muh ding ahih maninah ZRA galkapte mahmah zong pen gamdanga omte kiangah pen thu hi lo lo khawng, man hi lo lo, video hi lo lo khawng pen khak ding hi peuhmah lo hi ci inah theih mahmah ding kisam mahmah hi. A beisa zong pen hih Peter Kim Thang i video post te pen pawlkhat pen kilawm kei sia hihte khawng post kei le hoih zaw ding hi ven a kici zong tampi om a, ahi zong inah video a ngahna hi leh pen ZRA te mai khakna hi zel ahih maninah poi mahmah hi ci inah mipi pawlkhat inah genna a nei uh ahi hi. Inah hih kikapna thuthang pen thuman lo hi ci inah mipite inah theih ding kisam mahmah hi. Thuman lo ci inah a gen hi hang. Inah bek tham lo inah tu laitakinah Kawlgam thuthang ahih leh pen tu laitakinah Kawlpi paninah Yangon kikal pen kuamah inah leilam bus te pen kizui ngam lo hi ci inah thuthang om hi. Bek tham lo a bus peuhmah pen i zuih ding le pen i bus zuih ding nangawn pen hoihtakin a kantel phot kul hi ci uh hi, ci uh hi. Pawlkhatte pen bus zui khang lote pen galkapte, Kawl galkapte ahi zong inah PDF galkapte ahi zong inah pawlkhat inah bus tung panah khang lote matna zong nasiatakin a nei ahih maninah Yangon paninah Mandalay, Naypyidaw cih bang dan le Kalaymyo cih bang dante pen khang lote pen bus zui kitawm mahmah inah bus zui sanginah vanleng kizui zaw ci uh hi. Inah a diakdiak inah pen Kalaymyo diakdiak bang pen mi matna tam mahmah ci uh hi. Inah hih mawtaw zong pen galkapte le bus neite pen a kipawl om inah tua pen bus neite inah galkapte phongset inah tua paninah galkapte inah khang lote va man cih danin zong pen thu om ahi hi. Inah puaisa lulu dan khat a bus neite le bus hawlte inah galkapte tawh kizopna nei inah sum tampipi kipia inah hih bang danin a nasepna om ci uh hi. Inah tu laitakinah pen khualzin ngamvakte inah pen bus sanginah vanleng nasiatakinah vanleng kizui a, vanleng zong pen a sap hong khang mahmah ahih maninah pen nawngkai mahmah hi ci uh hi. Bek tham lo a Kawlgam sungah zong pen hih USA te le Iran te, Israel te kikapna hanginah pen i Kawlgam sungah zong pen meitui pen, tu inah meitui man pen khang inah pawlkhat khatah pen meitui bang pen bei ta hi cih thu zong om ahih maninah nakpi takinah dahhuai mahmah ding hi. Tua ahih maninah cycle te, mawtaw te pen hoih takinah zat nading mun bek a zang a, a kisam mahmah hi kei le zong pen cycle mawtaw te tawh pen vakvak loh ding thupi hi. Om kei taktak inah beisiang taktak le pen kibuai mahmah ding ahi hi. Tua bek tham lo a, a beisa hunah zong pen hih Falam gamah pen kikapna nasia mahmah inah Falam thautawi CNDF te le a pawlte inah hih Min Aung Hlaing te a dona hanginah pen Kawl galkapte tung panin zong pen thauvui thautang pen tampi kingah hi ci-in ah zong pen thu om ahi hi. Inah hih bang dana Kawl galkapte pen Falam khuapi la kik ding inah Falam uk kik dingin ah tha hong san in ah, nasia takin ah gal tha hong behlap in ah, Kawlpi pan hong lengto in ah, galval lengto hi zongin ah, thauvui thautang tawh a mi tawh hong paito hi a, ahi zongin ah lamkal ah kikapna om zel a, ahi zongin ah mipi lam panin zong pen thanemna tampi om a, tu in ah hih leh pen Falam lam neh tektek in ah, ahi zongin ah Falam pen lut zo nai lo ci uh hi. In ah hih Falam a lut zawh loh nadingin ah pen kikapna a khauh pai mahmah laitak ahi hi. In ah tu laitak in ah bek tham lo in ah hih galkapte le PDF te pen a paisa a Dec ni 3 ni in ah zong pen kikapna nasia mahmah in ah, Taigen le Falam kikal hi a, hih kikapna pen galkap lam panin ah ulian khat le galkap pawlkhat in ah sihna tuak hi ci in ah thu om ahi hi. Bek tham lo ah Falam thautawi sung panin ah zong pen pawlkhat liam in ah, deih loh pen in ah mi khat in ah gam le nam a ding hong nusia ci thu zong om ahi hi. In ah hih galkapte ahih leh pen Falam gam pen nasia takin kik ding bek tham lo ah, Tonzang lam zong pen a lunggulhna sawt mahmah a, ahi zongin ah Taingen kim teng pen kikapna om den ahih manin ah galkap SAC te zong pen a deih dan un ah a gamta zo nai lo ahi hi. Tua hi a, hih sangin ah pen kidona hong nasiat zawk loh ding pen nakpi takin ah lunggulh huai mahmah ding hi. A diakdiak in ah pen Zomite khuapi Tedim khuapi zong pen lak dingin ah tu laitak in ah geelna kinei ci a, hih Tedim khuapi lak ding zong pen vaisah mahmah in ah Tedim khuapi kila hi leh pen a kim nai a khua Zomite khua zong pen pawlkhat pen gal kitai kha ding hi cih thu zong om hi. In ah Tedim bek hi lo in ah, a kim le pam khuali khuanga bang gal kitai le Zomite koi ah gal tai ding a, kua in ah hong vak ding hiam ci in ah Zomite kipatau mahmah a, a diakdiak in ah Tedim khuasung zong pen mi tawm semsem in ah, kithutuah lohna zong om semsem ahih manin ah nakpi takin ah dahhuai mahmah hi, lunglen huai mahmah hi cih thu zong kiza hi. In ah hih Tedim khuapi pen galkapte in ah hong haltumsak hi mawk le pen Zomite khuapi ahih manin ah Zomite kidah mahmah ding ahi hi. A diakdiak in ah pen ei Zomite hi le pen mi tawh kibang lo in ah inn le lo pen a thupi ngaihsut le inn le lo hoih taka a lamte ahih manin ah i neih sunsun tawh i lam ahih manin ah, hih bang dan a inn le lo pen hong kisia hi le pen nakpi takin dahhuai ding hi. In ah galkapte Tedim pan i hawlkhia zongin ah galkapte hong heh ding a, vanleng tawh Tedim hong kap zan ding ahih manin ah tua ni tak ciangin ah sum nei lote pai nading tampi tak hamsa ding a, gamdang zin ding ci leng lah sempi lo ding tampi om ding a, inn le lo kang in ah vut le vai suak le pen dahhuai mahmah ding a, cik ciangin ah lungmuang takin ah Tedim khuapi kiteng kik thei ding hiam cih zah dongin ah kiom ding ahih manin ah tu laitak a thautawi thunei Zomi thautawite in ah pilvang tak a hih Tedim pen ahih thei le pen Tedim pen a hun sat toh ding zong hoih mahmah ding hi. A diakdiak in ah hih Chin Pyine sungah pen vanleng nuam takin ah hong leng thei, hong leng zo nawn ken cei ci a, mundang mualdangte zawhna lianpi om khit tak ciangin ah Tedim pen kap ding hi a, tu le tu ni kap le pen galkapte pen a ut dandan un ah vanleng ahi zongin ah Kawlpi pan ahi zongin ah thautang liante tawh hong kap to thei ahih manin ah Zomi nu le pa le i Tedim Zogam khuapi pen a siat tum ding, a maimang ding pen na phal kei uh le pen tu laitakin ah Tedim pen hong kap nai peuhmah kei un. Tedim tu laitakin ah i kap zawh hangin ah Kawlgam pen hong kikhel nai lo ding ahih manin ah Kawlgam huih nunzia tawh kituakin ah i gamtat siam ding thupi a, a beisa hun ah zong pen hoih mahmah hi. Tedim pen hih ciangah Pasian hong kepsak lai bek tham lo a, thautawi lian ah zong pen pilna tawh sem ahih manin ah i khuapi pen tuni ciang dong mitmuh in ah om thei lai hi. Ahi zongin ah siatna pawlkhat mah i dah mahmah hi. Tua ahih manin ah hih sangin ah a siat zawk loh nadingin ah thautawi Zomi khangno mipil misiamte in ah hong ngaihsun un la, Kawlgam khuahun paiziate en kawm in ah i gam i lei pen hoih takin ah kepbit ding ci in ah hong phawk tawntung un ci in ah zong pen hih mun panin ah tha a kipia hi hang. Bek tham lo in ah a lunglut huai mahmah thu khat ahi. Gamdang panin ah hong pai ahi Mikangte pen galkap lui pawlkhat le gal siamsinna a nei pawlkhat pen Zogam Chin State ah hong pai in ah SAC te hong dopih uh cih thu kiza hi. In ah hih a diakdiak in ah pen Falam thautawi CNDF te kiangah pen Mikangte om ci uh hi. In ah Hihte pen drone zong siam inah, sniper zong siam inah, galkap dan zong pen siam mahmah uh hi cinah kigen hi. Inah Falam pen tutan ciang pen SAC inah zong pen a lakkhiat zawh loh pen hih Mikang thautawi pawlkhat om ahih maninah, hihte inah nasiatakinah thautawina nasiatakin nei ahih maninah galkapte inah haksa a sa uh ahi hi cin zong pen kigen ahi hi. Inah a beisa ah zong pen Falam gamah pen kidona om a, tua lai munah zong pen gamdang paninah Mikangte hong pai inah tuate inah zong pen drone tawh nasiatakinah galkapte dona zong a nei ahi hi. Inah hih Mikang hong paite inah genna hileh pen Kawlgam galkapte pen hih bang dana mipite tungah a ngongtatna uh pen bei siangsak ding cinah ko i ka lunggulhna uh ahi hi cinah gen uh ahi hi. Inah pawlkhatte i gen behna hileh pen hih Mikang hong paite pen PDF Zolandte inah zong pen ki-welcome mahmah hi ta mah le pen PDF Zolandte kiangah pen hong om nuam mel lo inah hong zual lo uh hi cinah pulakna a nei uh ahi hi. Inah hih Khangthak Media inah a genna hileh pen PDF Zoland inah pen sum hau lo ahih maninah Mikang gamdang pana thautawi hong paite pen PDF Zolandte kiangah pen sawt om nuam lo inah gal do dinginah om nuam lo hi cinah gen hi. Inah Falam thautawite inah CNDF te inah pen sum zong nei hi dinga vek tham lo a, a welcome dan uh zong pen hoih hi ding hi. Tua ahih maninah amau kiangah pen Mikang thautawi, gamdang thautawi pawlkhat pen om hi ci hi. Tua hi a, Zolandte inah sum le pai kicing lo, van le na kicing lo ahih maninah Mikangte om nuam lo hi cinah thu om ahi hi. Video hong etsakte tungah nakpi takinah lungdam hi. Mai-ah video thak tuamtuam tawh kimu to kik zia lai ni.